Phung kaham joto nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songno, haino hai lamsogo norokno ani YouTube channel o. Tini ni vlog hwnkhe kwtal haino hai different type of vlog because chwng tabuk thana nai tongo girja o, tamni hwnkhe girja o kisa chwng samung khailainai. Chini girja boundary rok kisa clean khailainani hinwi uansulaijak, hwnkhe abono thangnai tak piya bai kwnwi, ayang girja ni secretary ako youth secretary rok joto phaijak. So sab sab phaijak, phaijak ya norok nuknai soi khe tam kham, mane tam kam khlai chwng aborok nuknai. Hwnkhe buphang bwsarok bo kailainai hinwi tongo girja o no. So vlog no nai tongdi puila simi paithak jora tei kwtal phaino tongkha like, comment, share, subscribe. So let's begin our vlog after this intro. Girja thangnani swkang bo ikor practice khai tongkhu hoknani. Lama nukya wng hwnwi se waisa no oro iko bura bura khe hogwi ri rwbaikha. Hwnkhe chwng tabuk phaijak Dadu Madhusudan Deacon, chini mothani Deacon ni nogo, buphang bwsa nanani hinwi logio tongo iko chikonti, ukolo tongo Kasagiri ni bike, chwng Kasagiri bai no oro tongkho, hwnkhe Ka Abraham no naisingwi tongo sokpaiya kho, borok bazaro tamchini chajaknai manwi rok painani thangjak ani bagwi naitongdi vlog. Nahari choku phaikha choku. Choku, choku, choku. Choku, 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 choku. Choku. Breed mix ba naithok wng tong tete. Choku. Hey. Hey, ai ta thani. Chuku, chuku, chuku. Ipri, ipri. Chwng tabuk oro iko girjani bagwi buphang tlanglai tong. Yung chikonchi. Chikoni. Tabuk samung tanglaite tanglaite iko kisa bathak laiwi chalai tonglaio goyam rok. Hwnkhe tabuk o jaga o girja o no pi hwnkhe oro scenery thepai tong, thepaiya mane scenery kai tong. Omo Ka Abraham chwng oro sokphaimani. Hwnkhe botok botok khe oro bonai phu. Bo khe hakor khuri tong kaka khe. Hwnkhe chwng tabuk o jaga iko segun buphang kai tonglaio. Doh kaki san bai romani abo. Yang o kaka Sagri, yang kaki san Piya, hwnkhe ang chwng char jona yang o tabuk rwlai tong. Uff. Ayu. Phone hoke. Aro. Aro nungan le. Aro kai nai tabuk. Omo ma kheno sele phiya ba tini bo ma kaikha, upai kwrwi kha. Nogo thwi tong phano bo nokni phone bai khaijagwi ang bai ma phaikha bo. Mo jotoni seler bo su blogger se khni. Bini kokno ta khna di. Haiphano. Bono call khai tumnai ang se tini. Haiphano seler rok khe phone khlai abo ang kota ang tu khai phano. Haiphano bo seler se phiya ba. Da tubri hon tuya, mudal tubri hon tuya, kwrwi hin sao. Ari, ari, ya, ya, di. To phano. Bono tini buphang kaina bagwi jora mankha. Bo ma khe seler tongmani. Hwnkhe tabuk aste aste bo srang phaikha. O buphang agami dino torkha hwnkhe abo ang kaimani hinwi sana bagwi tako, hai bagwi bo kaikha. Hai wngwi si, wngya khe kaiya. Saglak kan bagwi rok hwnwi. Hambai, jotono no. Nai tongwi. An blogger ni hero bo ta iko, twrwk twrwk khlainani rwgwi tongkha lang. Khlaite, khlaite. No nugwi mano chini assistant secretary, general assistant secretary. Waisa nai bolong horoni sima kwchak kwrwi thangkha yango. Saijwng no. Piye, boromjak phuru se. Aro piya botho tong phuyo di khulo. Tabuk o jaga iko kisa samung kalaimani pore urum chalai tongo jotono. Jethang khe iko tang phai sokpaio. Nala kwchwng twi sao kwchwng ang buini sa ang tango nini kwchwng twi sao bo khe. So hello everyone, sanja kaham jotono no, tabuk hwnkha khe iko surima pandani somoi wngwi tongkha ba, surima panda o thangnai, hwnkhe surima panda rok phaikha hwnkhe phai yakui mai twi chao edit o akorok khaibai thunai abo hai jat ta. So vlog no nai tongdi, norok no surima panda o thangwi tai ayangni phai norok bai haino hai malai phinai. So keep watching the vlog till the end.